Yo solía creer que el amor era un lujo que los hombres como yo no merecíamos en esta ciudad de fachadas impecables y secretos enterrados bajo el onyar. Hasta que Rafael apareció en mi puerta con un destornillador en la mano y una mirada que me desarmó más que cualquier tubería rota. Aquella tarde, mientras el sol de Girona se filtraba por las persianas polvorientas de mi apartamento en el Barri Bay, supe que mi vida de mentiras cómodas acababa de romperse como el cristal de una ventana mal cerrada. No era solo un casero. Rafael era el tipo de hombre que Girona forja en sus callejones estrechos, 50 y tantos. Con la piel curtida por años de obras en las murallas medievales. Manos callosas que olían a metal y a tierra húmeda del río. Yo. Sergio. 28 años. Un diseñador gráfico freelance que se ahogaba en deadlines invisibles y en el silencio de un piso que alquilé para esconderme de mi propia familia en Madrid. Mis padres aún creían que mi soltería prolongada era una fase. Un capricho de artista que se curaría con una buena chica catalana. Nunca les conté que mi primer beso fue con un chico en la Rambla. Ni que cada noche. Solo en esta cama que cruje como mis huesos cansados. Fantaseaba con cuerpos que no eran los suyos. Rafael llegó porque el grifo de la cocina goteaba como un reloj defectuoso. Un sonido que me recordaba el pulso irregular de mi corazón desde que me mudé aquí hace 2 años. Buenas tardes. Sergio. Dijo con esa voz grave. Ronca por el tabaco que fumaba en el balcón de su casa al otro lado del río. Llevaba una camiseta ajustada que marcaba los músculos de un obrero que no se rinde. Y unos vaqueros desgastados que susurraban promesas de rudeza. Yo le abrí la puerta con una sonrisa forzada. El corazón latiéndome en la garganta como si fuera un ladrón a punto de ser descubierto. Pasa. Por favor. Es un fastidio este goteo. Mientras él se arrodillaba bajo el fregadero. Yo me quedé de pie. Fingiendo revisar mi portátil en la mesa desordenada. El apartamento era un caos controlado, pósters de Gaudí en las paredes. Una planta marchita en la ventana que daba a la catedral. Y un armario lleno de ropa que nunca usaba en público. Olía a café quemado y a soledad. Esa que se pega a la piel como la humedad de Girona en invierno. Rafael gruñía suavemente. Maldiciendo en catalán mezclado con castellano. Y cada vez que se movía, su espalda se tensaba bajo la tela. Recordándome por qué había elegido este piso, no por el alquiler barato, sino porque él lo gestionaba. Lo había visto una vez en el mercado de la Placa de la Independencia. Riendo con los vendedores. Y algo en su risa me había atrapado como una red. Ya está. Anunció al fin. Limpiándose las manos en un trapo que sacó del bolsillo trasero. Se incorporó. Y por un segundo. Nuestros ojos se cruzaron en el espejo empañado de la cocina. Los suyos eran de un marrón profundo. Como el chocolate amargo que venden en las confiterías del centro. Y en ellos vi un destello de curiosidad. ¿Todo bien por aquí? Pareces tenso. Chico. Su mano rozó mi hombro al pasar. Un toque accidental que me quemó como una brasa. Murmuré un sí. Gracias y le pagué en efectivo. Mis dedos temblando al rozar los suyos. ¿Se fue? Pero el goteo había parado. Y en su lugar. Algo nuevo empezaba a filtrarse en mi vida, una gota de posibilidad. Peligrosa y dulce. Los días siguientes fueron un torbellino de rutina que se rompía en los bordes. Trabajaba hasta la madrugada. Diseñando logos para empresas turísticas que querían capturar la esencia gironina sin mancharse las manos con su crudeza real. Girona no era Barcelona, aquí. Las murallas medievales no solo protegían, sino que encerraban. La gente murmuraba en las plazas sobre el vecino que no se casaba.
O el que tenía amigos raros en la escena nocturna del carrer de la Forca. Yo evitaba las miradas. Me perdía en bares heterosexuales donde pedía una caña y fingía interés en el fútbol que gritaban las pantallas. Pero Rafael. Él se colaba en mis pensamientos como el aroma de su colonia, que aún flotaba en la cocina. Una semana después. Volvió. Esta vez. Por una bombilla fundida en el pasillo. No podía dormir con esa oscuridad. ¿Bromeó? Subiéndose a una silla que yo sostenía. Su cuerpo tan cerca que sentía el calor de su piel. Hablamos. O mejor. Él habló. Y yo escuché embelesado. Me contó de su divorcio hace 10 años. De una esposa que se fue a Barcelona con el dinero de la casa familiar, dejándolo con una hija que ahora estudiaba en Tarragona. La vida te da hostias, Sergio, pero aprendes a esquivarlas. Su risa era un trueno bajo. Y cuando bajó de la silla, su mano se demoró en mi brazo. ¿Y tú? ¿Qué te trae a este rincón olvidado del mundo? Dudé. La verdad era un nudo en mi garganta, huir de una familia que rezaba por mi conversión. De un ex en Madrid que me dejó por una vida normal. ¿Solo? Necesitaba aire fresco. ¿Mentí? Él asintió. Como si entendiera más de lo que decía. Y se fue con una palmada en la espalda que me dejó la piel erizada. Esa noche. No dormí. Me masturbé pensando en sus manos. En cómo olerían si me tocaran de verdad. Y al amanecer. El espejo me devolvió un rostro culpable. Con ojeras que gritaban mi secreto. La tensión creció como la marea del Ter en tormenta. Rafael empezó a aparecer más, una gotera en el baño. Una puerta que chirriaba. Una cerradura que necesitaba engrasar. Cada visita era un ritual tortuoso. Él charlaba de todo, del mercado de los domingos. De las fiestas de San Narcís. De cómo Girona había cambiado desde que él era un chaval correteando por el Cal Jueu. Yo respondía con monosílabos. Pero mis ojos lo devoraban, la vena que palpitaba en su cuello. El sudor que perlaba su frente en días calurosos. La forma en que se pasaba la lengua por los labios al pensar. Una tarde de julio. Con el sol abrasando las tejas rojizas. Trajo una botella de vino de la Doemporda como pago por las molestias. Nos sentamos en el balcón diminuto. Con vistas al río que serpenteaba como una vena expuesta. Brindemos por las reparaciones que duran poco. Pero dejan huella. Dijo. Chocando su copa contra la mía. El vino era tinto. Denso. Como la sangre que me hervía en las venas. Hablamos de arte, yo le mostré mis bocetos. Él se inclinó sobre la mesa. Su aliento cálido en mi oreja. Tienes talento, Sergio. Pero pareces un pájaro enjaulado. Sus palabras me golpearon como un puñetazo suave. ¿Cómo lo sabía? Era intuición de hombre curtido. ¿O algo más? Cuando se fue. Me dejó la botella a medias y un beso en la mejilla que duró un segundo de más. Buenas noches. ¿Vecino? Esa palabra, vecino, sonaba a promesa rota. Empecé a soñar con él. Sueños vívidos. Donde sus manos me arreglaban no solo el piso, sino a mí, dedos ásperos desatando nudos invisibles. Labios que sellaban grietas en mi alma. Despertaba empapado en sudor. Con el corazón martilleando como el eco de sus botas en las escaleras. En el trabajo. Mis diseños se volvían erráticos.
llenos de curvas que recordaban su silueta. Evitaba salir, temiendo que alguien notara el rubor en mis mejillas. El modo en que mi mirada se perdía en los hombres de la calle. Girona. Con sus puentes arqueados y sus plazas escondidas. Se sentía cada vez más como una trampa dorada. Una noche de agosto. La tormenta rompió el cielo sobre la catedral. Truenos que retumbaban como reproches divinos. Lluvia que azotaba las ventanas como lágrimas contenidas. Yo estaba solo. Acurrucado en el sofá con una cerveza tibia. Cuando llamaron a la puerta. Era Rafael. Empapado hasta los huesos. Con una caja de herramientas que goteaba en el felpudo. El viento ha volado una teja de tu tejado. Déjame arreglarlo antes de que se inunde todo. No pude negarme. Lo dejé pasar. Y mientras él subía a la buhardilla con una linterna, yo lo seguí. El corazón en la boca. Arriba. Entre vigas polvorientas y el aullido del viento. El espacio era claustrofóbico. Él maldecía las gotas que caían, clavando la teja con golpes precisos. Yo sostenía la linterna. La luz bailando sobre su rostro concentrado. Iluminando las gotas de lluvia que resbalaban por su cuello. Cuidado. Sergio. Murmuró cuando me acerqué demasiado. Pero no me aparté. El trueno siguiente nos sacudió. Y en la oscuridad que siguió, su mano encontró la mía. No fue accidental. Sus dedos se entrelazaron con los míos. Ásperos contra suaves. Y el mundo se redujo a ese pulso compartido. ¿Qué estamos haciendo? Susurré. La voz quebrada por el miedo y el deseo. Él no respondió con palabras. Me atrajo hacia él. Su boca encontrando la mía en un beso que sabía a tormenta y a vino viejo. Fue feroz. Hambriento. Como si ambos hubiéramos estado esperando esto desde el primer destornillador. Sus manos en mi cintura. Mi cuerpo presionado contra el suyo. El calor de su piel atravesando la camisa mojada. Caímos sobre un colchón viejo que guardaba allí. Y allí. Bajo el rugido del cielo. Nos entregamos. Sus caricias eran mapamundis de rudeza y ternura, explorando cicatrices que yo ni sabía que tenía. Murmurando mi nombre como una oración profana. Al amanecer. La lluvia había parado. Y con ella. La ilusión. Yacíamos entrelazados. Su cabeza en mi pecho. El sol filtrándose como un veredicto. Esto no cambia nada. Dijo él al fin. Incorporándose con una rigidez que no era física. Tengo una hija. Una vida. Esto fue un error. Sus palabras me cortaron como un clavo oxidado. Me vestí en silencio. El cuerpo aún vibrando con su tacto. Pero el alma hecha trizas. Él se fue sin mirar atrás. Dejando solo el olor de su sudor en las sábanas. Los días que siguieron fueron un infierno sordo. Rafael evitó mi puerta como la peste. Y cuando nos cruzábamos en el mercado. Su saludo era un muro de cortesía helada. Yo me hundía en el trabajo. Pero las noches eran peores, recuerdos que me asaltaban como ladrones. El fantasma de su cuerpo sobre el mío. Sus susurros ahogados por la culpa. Empecé a beber más. A caminar por el paseo de la muralla hasta el amanecer. Mirando el río que se llevaba mis secretos. Mi familia llamó desde Madrid. ¿Cuándo vendrás? ¿Hijo? Hay una amiga de tu prima. Y colgué con el estómago revuelto.
Girona. Que una vez me había parecido refugio. Ahora era una cárcel con barrotes de piedra. Una carta llegó una semana después, el contrato de alquiler. Con una nota adjunta. Subo el alquiler un 10%. Lo siento. Pero los tiempos son duros. Firmado. Rafael. No era solo dinero, era un portazo en la cara. Una forma de decir mantente lejos. Me dolió más que el rechazo inicial. Porque confirmaba lo que temía, para él. Yo era un desliz. Un paréntesis en su heteronormatividad bien pulida. Lloré esa noche. No por el dinero, sino por la ilusión que había construido en esas visitas inocentes. Me sentía sucio. Expuesto. Como si cada vecino pudiera oler el pecado en mi piel. El VKCH se acumulaba como la niebla del río en otoño. Empecé a notar las miradas, un tendero que me servía el pan con menos calidez. Un vecino que susurraba al verme entrar en el edificio. ¿Lo sabían? Rafael había confesado en algún bar. Riendo de su locura nocturna. Salía menos. Pedía comida a domicilio. Y mi apartamento se convirtió en una tumba viva. Mis diseños se volvieron oscuros. Llenos de sombras que nadie contrataba. Llamé a un terapeuta en Barcelona. Pero cancelé la cita, ¿qué iba a decir? Me acuesto con mi casero y ahora me odia. Rafael reapareció un mes después. Por una factura de luz que le había llegado mal. Entró sin permiso. Como si el piso aún le perteneciera más que a mí. No es personal. Sergio, dijo, evitando mis ojos mientras revisaba papeles en la mesa. Pero lo era. Su presencia llenaba el espacio, trayendo de vuelta el aroma de tormenta y deseo. Dime la verdad. Exploté al fin. La voz temblando. ¿Fue solo un polvo para ti? ¿O te arrepientes porque soy un maricón que te mancilló? Se quedó helado. El bolígrafo cayendo de su mano. No digas tonterías. Eres un buen chico. Pero esto no puede ser. Sus palabras eran un cuchillo romo. Cortando despacio. Tengo una reputación en este barrio. Mi hija viene a visitarme. Mis amigos. ¿Qué dirían? Ahí estaba, la Girona real. La de las procesiones y las tradiciones que aplastan lo diferente. Me reí. Una risa amarga que sonó a sollozo. ¿Y yo qué? ¿Rafael? ¿Qué soy yo en tu mundo? Un arreglo temporal. Como esa tubería. Se acercó. Y por un instante. Pensé que me tocaría. En cambio. Puso una mano en mi hombro. Paternal. Condescendiente. Lo siento. Fue un error. Salió. Y yo me derrumbé contra la pared. Las lágrimas quemándome las mejillas. Esa noche. Escribí una carta de renuncia al piso. Pero la rompí. No tenía a dónde ir. El deseo se había convertido en veneno. Filtrándose en cada rincón de mi ser. La densa niebla de noviembre envolvía Girona como un sudario. Y con ella. Mi desesperación se espesaba. Caminaba por el pont de les Peixateries Bellers. Mirando el agua turbia que reflejaba las luces tenues de los bares. Preguntándome si un salto resolvería el nudo en mi pecho. Rafael era un espectro, lo veía en el mercado comprando frutas. Riendo con el frutero. Y cada vez. Su indiferencia me apuñalaba.
Una vez. En la plaza del Vi. Nuestras miradas se cruzaron entre la multitud de la feria de San Narcís. Él apartó la vista primero. Pero yo vi el titubeo. El fantasma de culpa en sus ojos. Empecé a frecuentar un bar discreto en el Eixample. Un antro llamado La Muralla donde los hombres como yo se reunían en sombras. Allí. Entre cervezas y conversaciones susurradas. Encontré un atisbo de comunidad, un profesor de la universidad que me habló de su salida del armario a los 40. Un camarero que bromeaba sobre los caseros que arreglan más que tuberías. Reí por primera vez en semanas. Pero el alivio era frágil. Una noche. Un tipo guapo me besó en el baño. Y por un momento. Olvidé el sabor de Rafael. Pero al amanecer. Solo en mi cama. El vacío regresó. Más hondo. La familia insistió. Mi madre llamó. Su voz empalagosa a través del teléfono. Sergio. Tu primo se casa el mes que viene. Ven. Te presentaremos a alguien. Colgué. Furioso. Y en un arrebato. Le envié un mensaje a Rafael, necesito hablar. Sobre el alquiler. Y sobre nosotros. Pasaron horas. Nada. La ira me consumía, borré el mensaje. Pero el daño estaba hecho. Al día siguiente. Encontré una nota en la puerta, paga lo atrasado o busca otro sitio. Eso fue el detonante. El turning point llegó como un rayo en cielo claro, una mañana de diciembre. Con la primera nieve salpicando las murallas. Mi hermana menor apareció sin avisar. Había viajado desde Madrid. Para ver cómo estás. ¿Hermanito? La encontré en la cocina. Hojeando mis bocetos. Con una sonrisa que se congeló al ver una foto que había olvidado borrar, yo y un ex. Abrazados en una playa de Costa Brava. ¿Quién es este? Tú. Amigo. Su voz era un hilo de acero. Expliqué. Tartamudeando. El pánico cerrándome la garganta. Ella no gritó. Peor, me miró con lástima. Papá y mamá lo sabían. Sergio. Por eso te mandamos aquí. A reflexionar. Llamó a mis padres esa misma tarde. Una conferencia que duró una eternidad. Voces lejanas. Acusadoras, has decepcionado a la familia. ¿Qué dirán en el pueblo? Mi hermana. Aliada traidora. Añadió, encuentra a una chica. Sergio. Esto pasa. Colgué. El teléfono resbalando de mi mano temblorosa. Me sentía desnudo. Expuesto al frío gironí que se colaba por las rendijas. Esa noche. El colapso fue total. Vomité en el baño. El cuerpo convulsionado por sollozos que no cesaban. Me miré en el espejo roto, había golpeado el cristal en un arrebato. Y vino a un hombre. Sino a un niño roto. Un fraude que había fingido normalidad toda su vida. ¿El secreto? Que había guardado como un tesoro podrido. Ahora era veneno en mi sangre. No comí. No dormí, el mundo se redujo a un zumbido sordo. Un vacío donde el dolor se había congelado en entumecimiento. Rafael vino al día siguiente. Alertado por el ruido que mi hermana había mencionado al irse. Golpeó la puerta con urgencia. Y yo abrí. Un espectro con ojos hinchados. Dios. Sergio. ¿Qué te pasa?
Entró. Y por primera vez vi miedo en su rostro. Le conté todo, la familia. El beso. El rechazo que me había empujado al abismo. Hablé sin filtros. Las palabras saliendo como pus de una herida abierta. Tú me hiciste esto. Me diste esperanza y me la quitaste. Como si yo fuera un juguete que se arregla y se desecha. Se sentó a mi lado en el sofá. La cabeza entre las manos. No lo sabía. Pensé que eras fuerte. Que podías con esto solo. Su voz se quebró. Y por un instante vi al hombre vulnerable bajo la armadura. Pero el entumecimiento no cedía, solo lo miré. Vacío. Vete. Rafael. Arregla tu vida. No la mía. No gritó. No suplicó. Se levantó. Dejó un cheque por el alquiler en la mesa para que no te preocupes. Y salió. La puerta se cerró con un clic que sonó a fin del mundo. El silencio que siguió fue ensordecedor. Me quedé allí. Inmóvil. Hasta que el sol se hundió detrás de la catedral, tiñendo el cielo de un rojo acusador. El dolor había pasado de fuego a hielo, no sentía nada. Solo una certeza helada había tocado fondo. Y el fondo era un espejo de mi propia verdad. El invierno en Girona se clavaba en los huesos como un recordatorio de que nada dura. Ni el calor de un cuerpo ajeno ni la ilusión de un hogar prestado. Pasaron semanas desde que Rafael cruzó mi puerta por última vez. Y mi apartamento se convirtió en un mausoleo de ecos, el chirrido de la cama donde nos amamos. El tintineo de copas que ya no chocaban. El silencio donde antes había su risa grave. Yo sobrevivía a base de café negro y freelance que llegaba por email. Diseños impersonales para hoteles que vendían sueños que yo ya no podía soñar. Mi familia cortó lazos con la sutileza de un hacha, llamadas ignoradas. Mensajes de piensa en tu futuro que borraba sin leer. Mi hermana envió un paquete, ropa decente. Un rosario de mi abuela. Como si un hilo de cuentas pudiera atar mi alma a su versión de normalidad. Lo quemé en el balcón. Las llamas danzando como demonios liberados. El humo subiendo hacia el cielo plomizo sobre el río. Girona. Con su belleza gótica. Me parecía ahora una burla, murallas que no protegían. Puentes que conectaban pero no unían. Una mañana. El correo trajo una citación, el contrato de alquiler terminaba en un mes. Rafael no firmó, su abogado lo hizo. Un tipo seco de oficina en el centro que murmuró algo sobre circunstancias personales. No lloré. El entumecimiento era mi armadura ahora. Un caparazón que me permitía moverme por las calles sin desmoronarme. Caminaba por el parque de la Devesa. Entre árboles desnudos que goteaban escarcha. Preguntándome si el deseo era una maldición o un don robado. El clímax se gestó en la nada. Como las tormentas que barren el Emporda sin aviso. Era una noche de enero. Con el viento aullando por las callejuelas del barrio su querror. Cuando recibí un mensaje, necesito verte. Por favor. R. Mi pulso se aceleró. ¿Traicionero? Pero respondí, el café de la esquina del Pont Major. ¿Mañana? 10 no dormí. El cuerpo tenso como una cuerda de guitarra a punto de romperse. Llegué temprano. El café humeante en las manos para combatir el frío que se colaba por las mangas raídas de mi abrigo. Rafael apareció puntual. Envuelto en un chaquetón de lana que lo hacía parecer más grande. Más imponente. Sus ojos estaban hundidos.
rodeados de sombras que no eran solo del invierno. Gracias por venir, dijo, sentándose frente a mí con una rigidez que gritaba arrepentimiento. Pidió un cortado. Y el silencio se estiró como una goma a punto de partirse. Mi hija lo sabe. Soltó al fin, removiendo el azúcar con una cuchara que tintineaba como un aviso. Vino de visita y encontró cosas. Fotos en mi teléfono. Me miró como si fuera un extraño. Su voz era un hilo rasgado. Y por primera vez, vi al hombre roto bajo el casero estoico. Me dijo que soy un hipócrita. Que la he criado con valores que no sigo. Y tiene razón. Sergio. Dios. Tiene razón. Escuché. El corazón un tambor sordo en el pecho. Parte de mí quería compadecerme. Tender la mano a ese dolor que reflejaba el mío. Pero el otro. El herido. Escupió veneno, ¿y ahora qué? ¿Vienes a pedirme perdón porque tu mundo se tambaleó? ¿O a decirme que fue un error que no repetirás? Mi voz salió afilada, cortando el aire cargado del café, donde otras mesas charlaban de banalidades. Él bajó la mirada. Los nudillos blancos alrededor de la taza. No sé qué quiero. Solo. No puedo dejar de pensar en ti. En esa noche. En cómo me sentí vivo por primera vez en años. Sus palabras eran un bálsamo y una herida, avivaban el fuego que creía extinguido. Me incliné hacia adelante. El aroma de su colonia, madera y tormenta invadiendo mis sentidos. Pues yo sí sé. Rafael. Quiero que admitas lo que somos. No un error. No un secreto. Dos hombres que se desearon en una ciudad que nos ahoga. El desafío colgó entre nosotros. Pesado como la niebla del río. Él abrió la boca. Pero en lugar de palabras, un suspiro escapó. No puedo. No aquí. No ahora. Mi vida. Lo corté con una risa seca. Tu vida es una jaula que tú mismo cerraste. Y yo no voy a esperar a que la abras. Me levanté, dejando billetes en la mesa. El corazón latiendo con una furia liberadora. Adiós. Rafael. Arregla tu tejado antes de que se caiga sobre ti. Salí al frío. Las piernas temblando no de miedo, sino de una certeza nueva, había dicho lo indecible. Había roto el silencio que me asfixiaba. Caminé por el pont. El onyar fluyendo indiferente bajo mis pies. Y por primera vez, el peso en mi pecho se aligeró. No era victoria, era supervivencia. Las semanas posteriores al café fueron un purgatorio de liberación a medias. El contrato expiró. Y empaqué mi vida en cajas que olían a cartón húmedo y a recuerdos amargos. Encontré un piso nuevo en el moderno Eixample. Lejos del Barry Bear y de sus fantasmas, un estudio luminoso con vistas a la estación de tren. Donde los trenes partían hacia mundos que yo empezaba a imaginar posibles. El casero era una viuda amable que no preguntaba. Solo sonreía al entregarme las llaves. Rafael no apareció durante la mudanza. Sus trabajadores, dos tipos rudos de la obra, vinieron a inspeccionar. Pero él se mantuvo en las sombras. Un rumor en el edificio que susurraba de problemas familiares. Oí que su hija había vuelto a Tarragona antes de tiempo. Que él bebía más en el bar de la plaza. Culpa mía. Me decían algunos vecinos con miradas compasivas, ¿no?
Respondía mi orgullo herido. Culpa suya por no ser valiente. La curación era un proceso torpe. Como aprender a caminar con muletas en adoquines irregulares. Volví al bar La Muralla. No para ahogar penas, sino para tejer lazos. Conocí a Mark. Un librero de 35 con gafas redondas y una risa que iluminaba las penumbras. Hablábamos de literatura prohibida, de Lorca y su granada de pasiones truncas. De cómo Girona ocultaba sus grietas bajo capas de turismo. Una noche. Sus labios rozaron los míos en la puerta del bar. Y no fue tormenta. Sino brisa, suave. Prometedora. Sin el peso de secretos. Pero Rafael acechaba en los bordes. Una tarde. Mientras cargaba cajas en una furgoneta alquilada. Lo vi al otro lado del río. En su balcón. Fumando con la mirada perdida en el horizonte. Nuestros ojos se encontraron a la distancia. Y en ese instante. El puente invisible entre nosotros vibró con lo no dicho. Él levantó la mano. Un saludo tentativo, yo asentí. Seco. Y seguí cargando. No era odio, era cierre. Un corte limpio que dolía pero sanaba. Mi familia pagó el precio de su rigidez en silencio. Mi madre llamó una vez. La voz quebrada por un llanto que fingía ignorar, tu padre está enfermo. Sergio. Ven. Fui. No por ellos. Sino por el niño que aún vivía en mí. Anhelando aprobación. En Madrid. El piso familiar era un museo de hipocresía, crucifijos en las paredes. Fotos de comuniones donde yo sonreía forzado. Mi padre. Postrado en la cama con un infarto reciente. Me miró con ojos nublados. Hijo. ¿Sigues con eso? No respondí. En cambio. Le tomé la mano. Callosa como la de Rafael. Y dije, sí. Papá. Y estoy bien. Mi hermana. Al borde de las lágrimas. Intentó mediar, podemos ayudarte. Con un terapeuta. La corté, no necesito ayuda. Necesito que me acepten. O que me dejen en paz. Salí de allí con el corazón pesado. Pero intacto. En el AVE de vuelta a Girona. Lloré en silencio. No por pérdida. Sino por el nacimiento de mi propia voz. Rafael. En cambio. Se hundía. Los rumores llegaron como ecos del río, había discutido con su ex en una visita. Perdido clientes en la obra por falta de concentración. Una noche. Mark y yo cenamos en un restaurante del carrer dels Ciutadans. Y al salir. Lo vimos, tambaleándose por la plaza del Oli. Una botella en la mano. La mirada vidriosa. Déjalo. Murmuró Mark. Tirando de mi brazo. Pero yo me solté. Crucé la calle con el pulso acelerado. ¿Qué haces? Rafael. Mi voz era un susurro en la noche fría. Él me miró. Los ojos inyectados en rojo. Arreglando lo que rompí. ¿Supongo? Tropezó. Y lo sostuve por el brazo. Su peso cayendo sobre mí como un recuerdo. No aquí. Vamos a mi piso. Lo arrastré al nuevo estudio. Donde lo senté en el sofá y le di agua. ¿Habló entonces? Un torrente de confesiones, la culpa que lo carcomía. Las noches en vela imaginándome con otro. El miedo a ser el marica del barrio.
Te quiero. Sergio. Soltó al fin. Las palabras colgando como nieve en las vigas. Me quedé helado. El pasado y el presente chocando en mi pecho. No es tan simple. Respondí. Sentándome a su lado. Me heriste. Nos heriste. Él asintió. Lágrimas surcando su rostro curtido. Lo sé. Y pagaré por ello. ¿Solo o contigo? No lo besé esa noche. Lo dejé dormir en el sofá. Y al amanecer. Se fue con una promesa: dame tiempo para arreglarme a mí mismo. No era redención instantánea, era el comienzo de un pago lento. Donde el hacedor de daños empezaba a desmantelar su jaula. La primavera irrumpió en Girona como un amante impaciente. Tiñendo los almendros del Parc Güell. Espera. Eso es Barcelona, aquí. Los del Jardín del Cap de Doctors, de un rosa furioso que contrastaba con el gris de mi alma en reparación. Marc se convirtió en un ancla, citas en el cine del Pompeu Fabra. Paseos por el río donde me contaba historias de su propia salida del armario. Un divorcio fingido para complacer a padres conservadores. La verdad libera. Pero duele como un parto. Decía. Y yo asentía. Sabiendo que mi parto había sido sangriento. Rafael reaparecía en fragmentos, un mensaje de buenos días que ignoraba. Una nota bajo la puerta nueva con facturas saldadas sin intereses. Había dejado de beber. Según los vecinos, se unió a un grupo de senderismo en las colinas de la Garrocha. Buscando en las sendas empinadas la claridad que le faltaba en la ciudad. Una vez. Lo vi en el mercado de la Placa de la Llibertat. Comprando tomates maduros. Y su sonrisa al tendero era genuina. No la máscara de antes. Yo. Meanwhile. Florecía a mi ritmo. Empecé terapia con una psicóloga en el centro. Una mujer de 50 con acento leridano que no juzgaba. Solo escuchaba. El rechazo no define tu valor. Sergio. Repetía. Y poco a poco. Las sesiones desenterraban raíces podridas, el primer amor no correspondido en el instituto. La presión familiar que me había moldeado como arcilla blanda. Diseñaba ahora con pasión renovada. Logos para una ONG LGTB en Barcelona que capturaban banderas arcoíris entre murallas medievales. Pero el lazo con Rafael no se cortaba del todo. Una tarde de abril. Con la lluvia fina salpicando los tejados. Llamó a la puerta. Llevaba una caja de herramientas. Pero no para arreglar, dentro. Un álbum de fotos amarillentas. De mi juventud. Explicó. Sentándose en mi cocina nueva. Luminosa. Páginas de un Rafael joven. Obrero en las restauraciones de la catedral. Abrazando amigos en fiestas que olían a pólvora y vino. Nunca fui como los demás. Siempre hubo dudas. Pero las enterré. Como todos aquí. Hablamos horas. El té enfriándose en las tazas. Admitió el pánico postnoche de tormenta. El miedo a perder su rol de padre proveedor. De hombre normal en un barrio donde las lenguas afiladas cortan reputaciones. Te usé como excusa para mi cobardía. Confesó. Y sus palabras eran un bálsamo tardío. No lo perdoné ese día, en cambio. Le dije, la curación no es mía sola. Es nuestra. Si quieres. Él asintió. Los ojos brillando con una vulnerabilidad que lo humanizaba. Marc lo sabía todo, no era celoso.
sino protector. Protégete. Me advirtió una noche en su piso. Entre sábanas que olían a libros viejos. Los hombres como él cambian lento. Si cambian. Y tenía razón, Rafael recaía en silencios. En ausencias que dolían como heridas frescas. Pero también progresaba, asistió a una reunión de padres LGTB en la universidad. Salió con su hija a un café donde le contó la verdad a medias: papá quiere a un amigo especial. Ella. Sorprendentemente. Abrazó: mientras seas feliz. Papá. Mi propia familia empezaba a resquebrajarse. Mi padre. Recuperado. Envió una carta manuscrita, líneas torcidas. Pero honestas. Hijo. No entiendo. Pero te quiero. Ven a casa cuando quieras. No era aceptación plena. Pero era un puente tendido. Frágil como los de madera sobre el onyar. Fui en Pascua. Y la cena fue tensa. Pero sin crucifijos, blandido como armas. Mi madre lloró. Mi hermana sonrió con cautela. Y yo. Por primera vez. Hablé de Mark como mi novio. El silencio que siguió no fue rechazo, fue digestión. Rafael pagaba su deuda en gestos, ayudó a un vecino abiertamente gay a reparar su techo sin cobrar. Se unió a una manifestación del orgullo en la Rambla de Girona, discreta. ¿Pero valiente? Una noche. Me invitó a su casa al otro lado del río, un piso modesto con vistas a la catedral iluminada. Fotos de su hija en las paredes. Cenamos paella casera. El arroz sazonado con azafrán que picaba en la lengua como verdad. No te pido volver. Dijo. Sirviendo vino. Solo estar aquí. Como amigos que se arreglan mutuamente. No fue sexo, fue conexión. Hablamos hasta el alba. De sueños postergados, él quería viajar a Lisboa. Yo a Berlín. De cómo Girona nos había moldeado y roto. Al despedirnos en la puerta. Su beso en la mejilla fue casto. Pero cargado: gracias por no rendirte conmigo. Caminé de vuelta bajo las estrellas. El río susurrando aprobaciones. La curación no era lineal, había días de rabia. Noches de duda. Pero en el equilibrio. Encontraba paz, vivir auténtico. No perfecto. El verano de 2026 llegó a Girona con un calor que derretía las fachadas de piedra, convirtiendo las plazas en hornos donde la gente se congregaba en terrazas como moscas alrededor de la miel. Mark y yo nos consolidamos en una rutina dulce: fines de semana en la Costa Brava, donde el mar Mediterráneo lavaba las impurezas de la ciudad, noches de cine al aire libre en el claustro de San Domènec, riendo de películas que reflejaban nuestras vidas fragmentadas. Él era luz. Yo sombra en recuperación, juntos. Formábamos un mosaico que no necesitaba ser entero para brillar. Rafael. En paralelo. Reconstruía su mundo con la meticulosidad de un restaurador de frescos medievales. Dejó la obra principal para un negocio pequeño: reparaciones a domicilio para la comunidad LGTB. Un nicho que encontró en foros online y recomendaciones discretas. Arreglo lo que otros rompen. Bromeaba cuando nos cruzábamos en el mercado. Y su guiño ya no dolía, sino que picaba con nostalgia juguetona. Su hija visitó más, trayendo un novio que lo trató con respeto casual. Y en una barbacoa en el río, la vi abrazarlo con orgullo renovado. Pero el pasado no se borra con brocha gorda, reaparece en grietas. Una tarde de julio. Mientras Mark y yo almorzábamos en un chiringuito del Passeig.
Recibí una llamada de mi ex en Madrid, oí que estás bien. Me alegro. Yo. Lo intenté con una chica. Pero no. Su voz era un eco hueco. Y colgué con una mezcla de lástima y alivio. Esa noche. Se lo conté a Mark. Y en la cama. Sus caricias fueron un escudo, eres más que tus errores. Sergio. Rafael tuvo su recaída en agosto. Durante las fiestas de San Narcís. El desfile de gigantes y cabezudos llenaba las calles de bullicio. Pero él bebió de más en una taberna del centro. Y terminó llamándome a las 3 de la mañana, ven. Necesito hablar. Dudé. Pero fui, lo encontré en su balcón. La ciudad iluminada como un circo a sus pies. Hoy vi a mi ex con su nuevo marido. Confesó. La voz pastosa. Y pensé en nosotros. En lo que pude haber sido contigo. Lo escuché. El aire cálido pegándose a la piel como culpa compartida. No puedes vivir en, pude haber. Rafael. Vive en, puedo ahora. Le quité la cerveza de la mano. Y en ese gesto. Algo se rompió, lágrimas. No suyas. Mías. Te perdono. Dije. Las palabras saliendo como un suspiro largo. Pero no olvido. Y no vuelvo. Él asintió. El rostro surcado por surcos profundos. Lo sé. Y está bien. Solo. Gracias por ser mi espejo. Al día siguiente. Sobrio y avergonzado. Me envió flores, no rosas cursis, sino lavandas silvestres de la Garrocha, que olían a libertad. Adjunto. Una nota, por las reparaciones pendientes. Reí. Y se lo conté a Mark, quien alzó una ceja pero sonrió, mientras no sea una tubería. Mi familia avanzaba a trompicones. Mi padre. En una visita sorpresa a Girona, quería ver tu nueva vida. Caminó conmigo por las murallas. El sol poniéndose como un incendio controlado. Habló poco. Pero lo esencial, tu madre y yo. Estamos aprendiendo. Hay un libro. Padres de hijos arcoíris. Caminamos en silencio. Pero su mano en mi hombro fue un puente sólido. Rafael encontró su propio puente, una pareja. Un profesor de historia jubilado que conoció en una charla sobre el Cal Jueu. No era pasión tormentosa, sino calma, cenas tranquilas. Viajes cortos a Figueres. Me lo presentó en una feria del libro. Con una sonrisa que no cojeaba de celos, este es Sergio. El que me enseñó a arreglarme el alma. Apreté la mano del hombre. Viéndolo en los ojos de Rafael un brillo estable. Yo. Con Mark. Exploraba capas nuevas, un viaje a Madrid para presentarlo a mi familia. Una cena donde las preguntas fueron curiosas. No acusadoras. Mi madre abrazó a Mark con torpeza. Pero genuina, mi padre le ofreció un puro. Símbolo de aprobación rústica. No era idílico. Pero era real, un progreso pagado con lágrimas y tiempo. En el equilibrio. El precio se equilibraba, Rafael vivía con hola hola. Sombras de arrepentimiento que lo hacían más humano, yo. Con cicatrices que contaban historias. No definían destinos. El otoño pintó Girona de ocres y rojos. Como si la ciudad se desangrara en hojas que crujían bajo mis botas en el camino al trabajo.
Mark y yo nos mudamos juntos a un piso en el corazón de l'Eixample. Un espacio con balcón propio donde plantamos hierbas que olían a futuro, romero para la memoria, menta para el frescor. Nuestras vidas se entretejían sin forzar, él con sus pilas de libros. Yo con mi tableta gráfica. Noches donde el sexo era risa y ternura. No tormenta. Rafael se estabilizó en su nueva normalidad. Su negocio prosperaba. Con reseñas en apps que hablaban de confianza y discreción, su hija lo visitaba con regularidad. Y en una cena familiar que me invitó como amigo. Vi cómo el profesor lo miraba con ojos que no juzgaban. Solo veían. Has cambiado. Le dije al salir. El río reflejando las luces de la catedral como estrellas caídas. O tal vez solo empecé a ser yo. Respondió. Y su palmada en la espalda fue fraternal. ¿Limpie? Pero la curación tiene ecos. Una noche de noviembre. Con la tramontana azotando las ventanas. Soñé con él, no deseo. Sino dolor. El de aquella tormenta que nos unió y rompió. Desperté sudando. Mark murmurando en sueños a mi lado. Al amanecer. Caminé solo por el pont de ferro. El onyar negro como tinta. Y lloré no por pérdida, sino por gratitud, había tocado fondo para flotar. Mi familia completó su arco en Navidad. Viajé a Madrid con Mark. Y la casa, antes mausoleo, se llenó de luces multicolores. No solo blancas. Mi padre. Al pie del árbol. Me dio un regalo envuelto en papel torpe, un libro de Dalí. ¿Por qué eres artista? Como él. ¿Y él era? Diferente. Mi madre cocinó para 4. Y en la sobremesa. Habló de un primo lejano como tú, que había encontrado paz en Valencia. No era disculpa explícita. Pero era puente reforzado. Rafael pagó su deuda final en una carta que llegó en Reyes, líneas sobre gracias por no dejarme caer. Adjunta una donación anónima a la ONG para la que diseñaba. La leí en el balcón. El sol de invierno tibio en la piel. Y respondí con una postal, arreglados. Para siempre. La vida no era cuento de hadas, era drama real. Con actos que sangraban pero cerraban. Mark y yo planeábamos un viaje a Lisboa, para ver los azulejos que cuentan historias prohibidas. Y en la estación. Esperando el tren a Barcelona para una reunión. Vi a Rafael con su pareja. Riendo en una terraza. Nuestras miradas se cruzaron, sonreímos. Un cierre sin palabras. Vivir correcto no era triunfo rutilante, era respirar libre. Con el pecho abierto a lo que viniera. El ciclo de Girona giraba eterno, invierno que congela. Primavera que despierta. Verano que quema. Otoño que reflexiona. Un año después de aquella tormenta inaugural. Me encontraba en el balcón de nuestro piso. Con Mark durmiendo dentro. El río Onyar serpenteando abajo como una vena que late con secretos de la ciudad. Diseñaba un cartel para el orgullo, un hombre con herramientas en mano. Reparando un puente roto bajo arcoíris que se fundían con murallas góticas. Arreglos que duran. Lo titulé. Rafael y yo nos veíamos esporádicamente, cafés en la plaza del Vi donde compartíamos anécdotas. No intimidades, él presumía de viajes con su pareja a Andorra. Yo de exposiciones en Barcelona. ¿Su hija? Ahora con un piercing en la nariz que lo horrorizaba deliciosamente. Me llamaba el tío que arregló a papá. La familia mía. En Madrid. Enviaba paquetes regulares, jamón de la abuela. Libros de autoayuda disfrazados de novelas.
Mi padre. En una llamada. Soltó, orgulloso de ti. Hijo. 2 palabras que pesaban más que perdones enteros. La curación se asentó en lo cotidiano, mañanas donde el espejo devolvía un rostro sereno. Noches donde el deseo era mutuo y declarado. No robado. Mark y yo adoptamos un gato callejero. Un siamés tuerto que ronroneaba como si supiera de segundas oportunidades. Lo llamamos Rafael, bromeamos. Pero él eligió Gonyar. Por el río que todo lo arrastra y renueva. Una tarde de finales de año. Con nieve ligera salpicando las torres de la catedral. Recibí una invitación, boda de la hija de Rafael en Tarragona. Fui solo. Mark ocupado en una feria de libros. La ceremonia fue en una playa ventosa. Con el mar rugiendo bendiciones. Rafael. De padrino. Me abrazó al final, gracias por venir. Por todo. Su pareja. A su lado. Me guiñó un ojo, él habla de ti como de un hermano. En el banquete. Bailé con ella, la novia. Riendo de anécdotas de infancia. Rafael y yo compartimos un brindis en un rincón, por los arreglos que se quedan. Dijo. Y chocamos copas. El tintineo un eco de aquella primera visita. No hubo más, no hacía falta. De vuelta en Girona. Bajo las luces de fin de año que parpadeaban como promesas. Caminé por el carrer de la Forca. Donde una vez me escondí. Ahora. Las sombras eran aliadas. No enemigas. Me detuve en un puente. Mirando el agua que reflejaba fuegos artificiales lejanos. Y pensé en el Sergio de entonces, roto. Deseante. Valiente sin saberlo. ¿Había valido la pena el dolor? Sí. Porque me había forjado. No en mármol intocable. Sino en piedra gironina, dura. Pero permeable al tiempo. Y mientras el reloj marcaba medianoche. Un mensaje de Mark, feliz año. Amor. Vuelve pronto. Sonreí. El teléfono cálido en la mano. Y respondí, ya estoy en casa. En Girona. Los puentes no solo cruzan ríos, cruzan almas. Y yo. Al fin. Había cruzado el mío.